Hello viewers, sobke salam janai di ase Naomis North East channel te tune in kurina sai dia karne. Aji la khobor shuru kura agete viewers khan ke moi request kuribo mon jai ase, moikhan la khobor toh khushi paise koile morom para like marile napahoribi, aru important feel kurise koile share bi kuribi na apni khan ke request kuri ase. Yimkhiung Tribal Council khan para spearhead kurina Shamator town toh hoile district te upgrade kuribi koina demand kuri thaka la agitation toh hoile ja kali Thursday te fourth day punchi aise. Etu te sob government offices khan, dukan khan, business khan, Pungro town hobi, Shamator hobi, Chessore town hobi, sob te bon thakise koina koi ase. Etu la opor te visitors khan bi Mount Saramati, Fakim Wildlife Sanctuary, aru Mimi Salomi laga stone caves khan te jabole para mana rakhise koi ase. Etu la opor te Likimro Hydroelectric Power Plant bi completely shut down rakhise koi ase YTC la volunteers khan para. Aru volunteers khan para side te camping kuri rakhi ase koina koi ase. Etu la opor te Shamator district la streets khan te bi bishi manu khan traditional attire lagai na protest kuri thaka dikhise koina koi ase. Aru Pungro, Shamator aru Chessore te brief program loa te speakers khan para Shamator town toh hoile district te upgrade kuribi koina state government ke appeal kura dikhise. Aji la day 5 agitation Shamator, Pungro aru Chessore te lobo la toh hoile Yimkhiung Women Organization khan para spearhead kuribo koina koise. Aru etu tu aji phujur 9 baji para shuru hoi jaise. Sob Yimkhiung citizens khan, bura hobi, bacha khan hobi, chokra khan hobi, sob ke traditional attire te respective town centers khan te jama hobole karne tahan para urge kurise. Western Yimkhiung Hoho khan para bi state government ke appeal kurise ki Yimkhiung manu khan la ekta administrative headquarter under te thakibo la aspiration tu hoile etu respect kurina tahan la demand tu hoile fulfill kurile karne appeal kurise. Ja kali Thursday te Justice for Oting banner la under te Tizit Area Students Union khan la 150 nishina bikers khan Tizit pra Mon bike rally kura dikhise. Tahan Mon puncha piche te Konyak Union officials khan lote tahan ekta short meeting kurise koi ase. Etu te tahan pra khushi napa janai dise koi ase ki December 4 aru 5 laga incident piche te itya bi victims khan tu hoile justice pa nai koina. Aru SIT team pra bi itya tak eku report dia nai koina. To tahan khushi napa tu tahan pra janai dina. Tahan pra koise ki tahan la agitation tu hoile enika democratic form te continue thakibo koina. Jitia tak victims khan, tahan la families khan tu hoile justice napai titia tak. Chümoukedima district announce hua piche te area laga opor te demarcation hua time te Dhansiri Par subdivision la kunba villages khan pra, colonies khan pra, aru organizations khan pra tahan tu hoile itya bi Dimapur district te hi thakibo koina tahan pra enia decision luina declare kura piche te itya Chakruma public organization khan pra representation dise koi ase Nagaland government ke ki Chümoukedima district bana time te juntu declaration hoise, demarcation hoise, etu te hi fix thakibole karne government pra kunba la pressure te ahina jodi etu change kuribole koshish kurise koile etu thik nohobo koina koise. Organization pra koise ki Sukhovi aru Pimla charna bishi bhag villages khan Dhansiri Par subdivision te than tu hoile Nagaland state form hua piche te hi etu establish hoise koina koise. Itya tahan pra state government ke clear kuri dise ki state government pra jodi demarcation la opor te change kuribole kiba kurise koile tahan bi react kuribo koina. Ministry of Finance laga Department of Expenditure pra monthly post devolution revenue deficit grant 9871 crore 17 states ke dise koi ase. Etu te Nagaland bi 379.75 crore tu hoile 10th installment hisab te paise koina koi ase. Clouded leopard koina ekta rare leopard la jati etu Nagaland la mountains khan te Myanmar border area te dikhise koina khobor ahi ase. Etu leopard tu hoile 3700 meters la height te dikhise koi ase. Aru kun researchers khan pra etu dikhise, tahan etu la photo bi khichise koi ase. Tahan pra etu bi koi ase ki duita adult aru duita bacha bi thakise koina. Nagaland te last 24 hours te COVID-19 cases bishi utha dikhise koina koi ase. 31 notun cases ulaise koi ase. Aru ekjon manu COVID pra morise koina bi koi ase. 32 hoile Dimapur pra ase aru ekta tu Kohima pra ase koina koi ase. Aru 15 to 18 years age group te COVID-19 vaccine mari loa khan tu hoile itya 1143 ase koina koi ase. India te bi last 24 hours te COVID-19 cases tu hoile bishi dangor jump lui dikhise koi ase. 90,928 manu ek din te COVID positive ja kali Thursday te ulai dikhise koina khobor ami apni khan ke janai di ase. Prime Minister Narendra Modi Punjab visit kura time te tai laga security lapse hua dekha piche te tai la well-being karne Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma tu hoile ekta ritual kura dikhise koi ase, Rudra Yagya koina tahan la ekta temple te. Aru tai para koise koi ase ki Prime Minister tu hoile ekta tirelessly kam kura manu ase aru tai la opor te tu billion manu la blessing ase koina tai para eneka koi dikhise. Taliban government para Taliban officials khan ke warn kurise koi ase ki tahan public khan la phone khushi mushi luina eneka check kurise koile bia hobo koina. Apni khan sob manu jani ase Afghanistan la situation tu, tate public khan tu hoile itya even phone la privacy bi nathaka hoi jaise koi ase. Etu officials khan tu eneka ki ki checking aha time te, patrol kurina aha time te, tahan la phone khan chini luina eneka ki ki sai thake koi ase. To etu public khan para etu complain kura piche te itya tahan la Taliban government para etu warn kurise koi ase tahan la officials khan aru eneka repeat kura dikhise koile thik nohobo koina. Kazakhstan koa la country te bi etia state of emergency declare hua piche te tahan la government tu hoile resign kura piche te etia khobor ahi ase ki tate public protest kura te 12 police officers khan murishe koina. Etu la opor te 353 opor te law enforcing officers khan jokhom hoishe koina koi ase. Tate enika public khan pra bishi na protest kuri thaka dekha tu hoile government pra ketia gas laga price control kura chari dishe aro tel la dam khan tu hoile ini uthibole dishe, etu time te public khan pra etu la against te protest kura te enia jhamela tu bishi dangor hoi jaise koina koi ase. Russia pra tahan la Ukrainian border te 1 lakh troops tahan la security forces khan deploy kuri dia piche te etia UK pra Russia ke warn kurishe koi ase ki Russia pra jodi Ukraine bhitor te tahan la military use kurile koshish kurishe koile thik nohobo ena. Canada, Britain, Sweden aru Ukraine la manu khan pra kosom khaishe koi ase ki tahan Iran ke tu hoile nacharibo ena. Iran pra 2020 te ekta Ukrainian plane tahan pra shoot kurina girai dia te 176 civilians khan ke, citizens khan ke morai disile. Etu manu khan tu hoile etu countries khan la thakishe. To tahan etia international law la hisab te tahan etu matter tu hoile resolve kuribo ena koi ase. National Investigation Agency, NIA khan pra 4 to 8 lakhs la reward announce kurishe. Ki karne kuishe koile, kun manu pra Assam Rifle convoy opor te Manipur te November 2021 te attack kurishe aru pasta army personnels khan murishe, etu la khobor dibo, tahan ke etu reward dibo ena kuishe. Etu khobor tu hoile ekta ekdam hasi munja khobor ena kobo pare. Shubh Muhurat koina apni khan huni thakibo, etu Hindi te bishi ekta popular koina koi thakibo pare. Etu ekta bhal time rokha ena koina kobo pare. Enika la ekta case Chhattisgarh High Court te ahishe koi ase. Etu te, etu mota maiki tu hoile, maiki tu mota chari na 10 saal pra naha hoi jaise koi ase. Ki tai mota ke koi thake koi ase ki etu bhal time aha time te, Shubh Muhurat aha time te moi ghor te ahibo ena koi thake koi ase. Etu te mota tu gussa lagi na, alsi lagi na, etia tu tai court case kurina divorce karne file kurishe koi ase. Etia High Court pra ketia etu case hunishe, maiki tu hosa la bi tai 10 saal pra naha hoi jaise. Etu karne mota laga etu divorce, etu complaint tu, etu file tu hoishe koile, etu thik ase koina, etu divorce tu allow kuri dishe koina, ena khobor habi apni khan ke janai di ase. AIIMS la doctor ekjon pra koi ase ki Delhi la 2.5 crore population te jodi 1% population bi hospitalized hoishe koile, Delhi tu etu handle kuribo naparibo ena koi ase. Tai pra koi ase kineka COVID cases uthi ase, etu sai na jodi eneka situation ahishe koile, Delhi tu ready nai koina koi ase. Delhi la AIIMS te etia 50% doctors khan tu hoile etu mild symptoms thaki ase hoishe, tahan tu kam bi kuribo napara na ase hoishe. Aru tahan ena doctors khan eneka bimar hoi thaka tu hoile tahan etu afford kuribo naparibo ena situation te koina koi ase. COVID cases uthi thaka dikhi na Bihar government pra jakali Thursday te announce kurishe ki tahan la state te kiman ta schools ase, colleges ase aru hostels khan ase, etu khan sob tu hoile January 21 tak bon rakhibo ena. Etu la opor te tahan la night curfew bi rati 10 baji pra phujur 5 baji tak rakhi ase, January 6 pra 21 tak koina announce kurishe. WHO la chief Tedros pra tu hoile koi ase ki Omicron tu hoile etia Delta pra iman severe nohoa nishina ase, etu tu mild nishina koina sob manu pra koi ase. Hoile bi enika nakobo lage, kile koile Omicron laga etia ki ase etia kunba bi kobo napare. Etia karne etu Delta pra less severe hobo pare, hoile bi Omicron pra bi manu muri ase, etu pra etu tu mild ase koina enika lightly nalubi koina koi ase.